Cambridge Farm Nadroga rugby team would like to acknowledge the following sponsors. Cambridge Farm. Sigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited. Nadro Event Solution. KK's Hardware. Fiji Pine Limited. Tropic Wood Industry Limited. Flame Tree Developments Fiji. BLK. And Fossil Fiji for media coverage. Vinaka vakalevu na qito. Vinaka mai Seli Natotogi kei Navatiki Nadi, caqeta curuma na naba 15, Navi Tuirawa. Ena gauna oqo sa toso cake na kai Navatiki Nadi ena timi Nadroga 5. Da vakadinadinataka na savasava kei na kaukauwa ni qito. Rau vakayacora tiko na matatimi e rua. Vinaka vakalevu Nadi, vinaka vakalevu Nadroga. Kere keda na dau ni veitokoni. Dua Dua mada na vakasese levu vei ira na cauravou ena yakavi ni siga nikua. Na Valelevu mai Tabaka, na score na naba 10 na Rova. Amanio Nahalo. Caqeta cake na kena caqe. Na noqu tali tiko na matatimi e rua. Nadroga 10, Nadi 10. Rova, na sema! Na sema! Kaya! Tiko ni wavoki na macawa ka tu mai. Kena ibalebale oqo e dua na qito. Era dau vulica tale ga na daunivakatulewa na ivukivuki me dodonu kina na vakatulewa. Am I late? Oh, a bit too soon, not November the 1st, but I want to see you. FMF Uprising Music Festival. I'm Daryl Tombleson, and I proudly present to you, courtesy of South Pacific Global Productions, our associate producers, I Do Events and Skits Productions, the most incredible beachfront party in Fiji for the last 10 years. Not forgetting fantastic local entertainers, national, and our surprise artists coming in from Australia. Doors open at 12 noon, got family activities then. Music kicks in from about 1 p.m. until 1 a.m. in the morning. I'm even going to be a little bit crazy this year. I brought along a truck to give away. So have you not entered that text and win, courtesy of General Motors, you're going to miss out on the opportunity to win up to $100,000 on the night in prizes with our 4x4 Jack's truck. We got music stalls, and you're lucky I'm not cooking tonight, by the way, or then. So the food's going to be great. The drinks are icy cold. We've got all sorts of entertainers arriving. Tickets available at Ticketmax and at Uprising reception. So take care. We'll see you November 1st, FMF Uprising Music Festival, November. Here we go. soli tiko ga na galala me ratou veiqaravi na tabana ni medics. Toso ga vei kemuni na gone ni tu vakadua. Rawa ni soli ga na galala vua na turaga na vuniwai. Sega ni dau ka vou qori, e dau yaco ena veisotia sara ni qito. Kerei ga na noda veitaro liga na lewe ni vanua. Ni dabe ra, ni sarasara mai. Ni vuniwai tiko vakalevu. Draiva ni ambulance, rawa ni gole sobu mada mai. Kerei keda ga na dau ni veitokoni, lewe ni vanua. Keda rawa ni vagalalataka ga na vanua me toso mai kina na wekada. Ni kakua ni raicia tu mai, ni saga mo ni gunu wai. Na wai e solia vei iko na vakasama bulabula. Rawa ni vinaka tiko kina na nomu bula ni siga vinaka nikua. Vinaka, mai tabaka ni dua na score na timi ni Nadroga. Naba 14, Anare Tuitai. Na qai curu na kena caqe mai vei naba 12, Kelemeni Navucu. Na gauna oqo sa liu tiko na timi ni Nadroga ena 29, 13 na matatimi ni Nadi. Vinaka, mai tabaka tale na score na naba 2 ni Nadroga, Ratu Naisa Navuga. Na qito tale kina caqe na gauna qo, 38. Matatimi ni Nadroga, dei tu ga na matatimi ni Nadi ena 13. Valero. Sa mai qaqa na matatimi ni Nadroga ena 43, 25 na matatimi ni Nadi. Veitalia e druka na matatimi ni Nadi, totoka, rairai vinaka, savasava na mata ni qito, mata ni beke dou sa rauta tiko ena loma ni rairai lawa. Vinaka vakalevu.